Etia aji morning la pra khobor tu hoile janai di ase. First ase, charta states aro ekta union territory te election jaise. Jakali 2nd of May te pra etu counting tu hoile shuru kurise. Kunba te tu jani jaise, hoile bi moi etia tu hoile sob detail kobole mon nai. Sob clear hua piche te apni ke koi dibo. Hoile bi etia moi apni ke highlights janai dibole mon ase. Kuntu kuntu state te kuntu la party pra kiman kiman leading jai ase, kiman kiman seat tu hoile jitise. Etu tu hoile kali rati 11 baji 27 minutes par hua time te ase, yani 11 adha phale laga report hisab te ase. BJP khan pra Assam te 44 seats jiti kena ase koi, aro Congress khan 19 dikhai ase. Aro Kerala te CPIM khan pra 62 jiti na ase, aro Congress khan 20 jiti na ase. Aro Puducherry te AINRC khan pra 10 ta jiti kena ase, 10 ta seats tu hoile, aro BJP khan pra panch ta. Tamil Nadu te DMK leading te ase, 48 seats jiti na ase, aro AIADMK khan pra 22 jiti na ase. West Bengal te tu hoile already declare kuri dishe, Mamata Banerjee tai pra jiti luishe, aro tin bar tai chief minister hobole ase, aro BJP khan tu hoile 65 dikhai ase, aro Trinamool Congress Mamata Banerjee laga tu 192 dikhai ase. Etu la opor te Prime Minister Narendra Modi pra bi congratulation janai di ase, aro tai pra koa ase center pra continuously eneka etu takhan logote bi support kuribo eneka Twitter te likhina koa tu dikhi ase. Aro next ase, moi apni ke 2 din age te koi dishe, Ministry of Environment khan pra koi ase ki sanctuaries aro parks khan tu hoile bon kuribi, janwar ke bi corona bemar lagi ase koina. Etu piche te Karnataka te bi etu corona laga bemar tu hoile janwar khan ke lagi la dikhi na, etu sanctuaries khan kiman ase etu bon kuri dishe koa tu dikhi ase. Aro Bengaluru te 2 hafta majo te 1400 manu murishe koa ase, aro manu murishe koile tahan cholai na phela laga jaga te bishi manu jama kura la tu dikhi ase koa ase. Aro Bhopal kuntu Madhya Pradesh te ase, tate tu hoile government khan pra koa tu 104 manu hi murishe ena koa ase koi. Hoile bi crematorium se ne kuntu te manu murishe koile cholai na phelai, utu khan pra koa hisab te tu hoile 2557 manu murishe ena koa tu dikhi bole pari ase. Aro next ase, Pune laga Aam Aadmi Party laga chief Mukund Kirdat pra koi ase ki Pune te tu hoile etu private hospitals khan te thun manu khan pra hi etu lui kena ase already, aro manu khan etu patients khan PMC laga helpline te pra patha khan ke tu hoile etu patient khan bi naloi ena koa tu dikhi bole pari ase. Aro next ase, koa nishina Sonu Sood pra tu hoile continuously etia bi bishi manu modot kura tu dikhi pai ase. Tai pra tai la Instagram te likhi na koa ase, appeal kuri ase sob state government khan logote, etu crematorium te kuntu te manu murishe koile cholai na phelai, etu jaga te free pra kuri dibole karne koa tu dikhi pai ase. Tai pra koa ase, ekjon manu etu last rite lobole manu murishe koile tahan ki puja kurina phelai, etu kuribole 15,000 to 20,000 phelai koi. Khali ekjon manu muria laga takhan la family khan. Tu etu bi kuribole napare kunba khan tu hoile ajikali bishi dukh ase. Tu etu karne etu thik thak kuri dibole karne free kuri dibi ena koa tu dikhi pai ase. Aro next ase, dunia laga sobse largest, sobse dangor plane tu hoile 3 hour test flight tu hoile complete hoise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro next ase, report hisab te koa ase ki Pakistan te khali April te pra hi, ja mohina te pra hi 3000 bacha khan nishina corona laga bemar lagise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro next ase, Punjab te Moga koina city ekta thaki ase koi, etu khan laga police khan pra tu hoile Dimapur laga police koa nishina short pra bujibole, enia khan pra tu hoile etu bura buri khan kun khan vaccine lobole jai ase corona laga, etu khan ke tu hoile free pra lui jabole karne ekta cab service, etu taxi laga service shuru kurishe koa tu bishi khobor bhal tu dikhi pai ase. Aro Maharashtra te khali April te pra hi, ja mohina te pra hi 68 police manu murishe koa tu bishi mon dukh la tu dikhi pai ase. Defense Minister Rajnath Singh pra koa ase ki India la corona fight kuribole nimite 600 doctors etu army te thakia khan bi thalibole ase ena koa tu dikhi bole pari ase. Aro Belgium te pra 9000 etu remdesivir drug tu hoile India te punjishe koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aro etu ena hoi kena US te pra bi 1,25,000 etu antiviral drug remdesivir tu hoile jakali Sunday din te punjishe koa ase. US khan pra tu hoile India corona fight kura te modot kura laga etu pra char bar etu alag alag etu medical equipments dawai khan patha la tu dikhibo pari ase. Aro next ase, Bengaluru te 52 year old ekjon tai tu hoile doctor ase koi, tai laga plasma tu donate kurina 18 COVID-19 patients nishina tai bachaishe koa tu dikhibo pari ase. Tai pra no bar etu plasma tu hoile donation dishe koa ase. Etu plasma donation la tu moi apni ke last time bi koishe, kun khan corona laga bemar lagi na bhal hoi jaishe, 2 hapta piche te apni manu ke etu plasma tu hoile donate kuribole pari ase COVID-19 la patients khan ke, aro tahan la life bachabole pari ase. Aro next ase, the United Nations Development Program khan para koi ase ki Myanmar laga half population khan tu hoile, yani 100 thakia majo te 50 manu, 50 manu tu hoile Myanmar te etu poverty hobole high risk te ase koa la tu dikhibole pari ase. Etu gundugol hua karne bishi manu dukhiya hoi jabole ase, eneka tu dikhi ase. Aro ja kali bi etu Myanmar te protest kuri ase koina moi apni ke koi dishe. Hoile bi first first phale tu hoile khobor biya aha nai koina koi dishe. Kali rati la episode te report hisab te koa ase ki ja kali bi etu army khan pra etu bunduk khan mari dina satjun murishe, eneka tu dikhibole pari ase. Aro next ase, ja kali Saturday din te Eastern China te hawa pani bishi biya ahi kena 11 manu murai dishe eneka ase, aro 66 manu jokhom paishe eneka tu dikhibo ase. Aro Japan te bi bishi hawa biya ahishe koa ase. Etu tu hoile ja kali Sunday din te hua la ase. 92 buildings nishina damage kuri dishe eneka tu dikhibo para apni ke tu bi janai di ase. Aro next ase, report hisab te koa ase ki India te corona la bemar tu hoile bishi biya hoishe, aro etu health care personnels khan, yani doctors khan, nurses khan tu hoile bishi short hoi jai ase. Etu karne MBBS pure khan, kun khan etu doctor na hoile nurses laga course lui ase, final year khan tu hoile etu COVID-19 laga duty te thalibole nishina ase eneka tu dikhi pai ase. Thalibo koa nai, hoile bi tahan ke lubole ase eneka tu dikhi pai ase. Situation bishi biya hoishe koile. Aro next ase, report hisab te koa ase ki etu US te nearly 2 decades, yani 20 saal pra opor mati under te thakia piche te etu pra trillions of cicadas tu hoile olabole next week te pra olabole nishina ase eneka tu dikhi pai ase. CICADA, cicada etu tu hoile Nagamese pra ki koi najane, nijor kotha pra jane hoile bi apni khan janibole nahoi. Tai laga pet khali khali thake, aro etu bishi hala kure, etu khuri te bohi na bishi kan dinga kuri de. Utu ke koa ase. Picture te dikhai ase apni khan sabi. Etu khan sob tu hoile moi apni khan la knowledge karne koa ase. Students khan bi bishi sai koi etu karne English pra ki koa ase aro Nagamese pra ki koa ase janibole etu karne koi di ase. Etu tu hoile bishi olabole ase ena koa ase. Moikhan Nagaland te already bishi ase hoile bi tahan karne etu notun hobo pare ase. Aro India laga External Affairs Minister S Jaishankar tu hoile London te jabole ase koi, kuntu te 3rd to 6th of May te G7 foreign ministers khan tu hoile meeting ase koa tu dikhi pai ase. Etu bi apna la knowledge karne koi di ase, G7 laga members khan tu hoile kun kun ase koile Canada, France, Germany, Italy na hoile Italy apna khan kuntu bi koi, Japan, United Kingdom, United States aro tate European Union khan tu hoile observer hi tahan tu attend kure, yani tahan tu sa manu na hoile hunia manu hi attend kure. Aro next ase Bollywood laga actor Salman Khan tu apna sob manu para jani thakibo, tai laga notun ekta Radhe koina ahi ase. Utu tu hoile UAE laga fans khan logote UAE te theater te ahibole ase koina tai para Twitter te likhi na koa time te manu khan para bishi khushi napai na troll kura la tu dikhi pai ase. Manu etia India te corona bemar para manu bishi mura ase hoile bi etu bhai sab tu hoile tai laga movie promotion kura te hi interest di ase, eneka manu khan khushi napa la tu dikhi pai ase. Aro world laga leaders khan para, dunia laga leaders khan para, India government khan logote dunia sob para mili kena eneka laga time te religious laga gatherings khan tu hoile bon kuri dibole karne appeal kuribole lage ena koishe. Moi apni ke last time bi koishe, etu Kumbh Mela koina kiman lakhs of lakhs manu jama kurishe corona thakia laga bawajud. Tu etu khan bon kuri dibole karne kobo lage ena koa tu dikhi pai ase. Aro next ase, moikhan Nagaland te ja kali para hi 216 manu corona laga bemar lagishe, 104 tu Dimapur te para ase, 95 Kohima te para, 11 Mon te para, four Mokokchung te para, aro two Longleng te para ase. Aro 27 manu moikhan Nagaland pura te etu laga bemar lagi na thake khan bhal hoi jaise koa ase. Etia moikhan Nagaland te 1529 manu lagi na ase koa tu apni ke tu bi janai di ase. To aji moikhan la khobor iman tak thaishe, apni khan video tu important lagi ase koile apna friends, family logote share kuri dibi, moi la kam khushi hoile like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina future some important news update miss nakurina sabole karne moi apni ke sham laga episode log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jai time te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apna din tu hoile bishi bhal para spend kuribole moi laga best wishes bi apni ke rakhi di ase.